Elas kord kuningas nimega Oskar. Täitsa aus kuningas. Ei valetanud, ei virisenud, ei virutanud kellegilt midagi. Tema kuningriik oli nii rahulik, et isegi konnad krooksusid sosinal, et mitte kedagi ehmatada. Metsad olid rohelised nagu hernesupp ja järved sillerdasid nagu vanatädi klaassilm. Aga ühel asjal polnud lõppu ega otsa. Igavusel. No ei olnud Oskaril mitte midagi teha. Lossis seisis küll kuldne troon, hõbedane hambahari ja isegi oma jäätise automaat. Aga mis kasu neist oli, kui polnud kedagi, kellele näidata? Näe vaata, kui hästi ma oskan ninaga luristada. Ühel päeval, kui Oskar mängis lossiaias porganditega malet ja kaotas, sest porgandid olid kavalad, ilmus tema ette veider vanamees. Tal oli seljas mantel, mis nägi välja nagu räbalunud telk ja käes kepp, mille küljes rippus 3 mustikat. Tere, Oskar, poiss, mühatas mees nagu kana, kes on just muna munenud. Mina olen tark metsavaim ja annan sulle 3 soovi. Aga ole valvas. Soovid võivad olla nagu hambaork. Väikesed, aga teevad palju jama, kui valesse kohta torgata. Oskar mõtles pisut ja ütles, ma tahan, et mu loss oleks nii suur, et pilved peaksid uksekella helistama. Vanamees vehkis kepiga ja pauh. Loss kasvas nii kõrgeks, et kuu potsatas katusele ja jäi sinna kinni. Aknaid oli rohkem kui sipelgapesas auke ja isegi tualetis rippusid kroonlühtrid. Aga kogu see ilu oli kuidagi kõhe. Loss kumises tühjusest nagu vana auklik saabas, mis vedeles pööningul ega mäleta enam, kelle jalg seal kunagi tatsas. Kui Oskar hõikas, halloo, vastas talle ainult üks segaduses kajakas, kes tiirutas mööda koridore ega leidnud enam väljapääsu. Olgu siis teisiti, mõtles Oskar ja soovis. Ma tahan lõputut pidu, tants, trall ja tort igal hetkel. Pauhti ja juba tuiskasid saali trummimehed, tantsijad, laulikud ja üks lammas, kes arvas, et tegu on rahvatantsukursusega. Tordid hüppasid ise taldrikutele ja limonaad purskas purskkaevus. Esimesed 3 päeva olid lõbusad. 4. päeval jäi trummar trummi sisse magama. 5. päeval tantsis vanaema oma varbad segi. 6. päeval voolas limonaad kanalisatsiooni ja tekitas alllinnas vahuväikese. No jah, ohkas Oskar. Lõputu pidu on ikka liiga lõputu. Nüüd jäi ta mõttesse. Loss oli liiga suur, pidu oli liiga pidu. Aga mis poleks liiga midagi? Just siis astus troonisaali väike krässussabaga koer. Ta vaatas Oskarile otsa täpselt sellise näoga, nagu küsiks, tahad minuga puudelehti taga ajada? Oskar naeratas. Mitte seda kuninglikku naeratust, mida lossiõpik õpetab, vaid päris naeratus, mis tuleb südamest ja natuke kõhust ka. Ma soovin endale sõpra, ütles ta metsavaimule. Kedagi, kellega koos lolli juttu ajada ja vahel lihtsalt vaikuses istuda. Tark valik, noogutas vanamees. Sõpradega saab ka igavusest nalja teha. Ja puhti. Koerake kargas Oskarile sülle ja jäi sinna nagu väike villane soojaveekott. Ja kohe selle peale hakkasid lossiuksed lahti käima. Inimesed tulid igalt poolt. Mõni rääkis juttu, mõni mängis keksu mööda troonisaali põrandat ja üks krimpsus vanatädi õpetas Oskarile, kuidas moosipalle voltida, nii et moos ei jookseks püksis äärde. Nii juhtuski, et kuningas Oskar ei jäänud enam kunagi üksi.
loss oli küll endiselt suur ja kohati hirmuäratavalt kajab, aga nüüd kõndisid seal ringi sõbrad, kostis naer ja peeti porgandi maleturniire, mille porgandid muidugi võitsid, sest porgandid olid ju kavalad.